Ostatnio myślę, że jesteśmy nieśmiertelni. Mama to by pewnie chciała, żebym ja całe życie w tym lesie przesiedział. Brawo, zrób! A co, nie przydałbym się? W mój wieku już chodzą. A wy kto taki? Nie tak właściwie! Ojca mi zabili Sowieci, jak tylko weszli za nich. Komuniści nie wybaczają Sowietów. Wiemy. Dlatego lepszych ludzi nie znajdziecie. Skoro idziesz do UB, to nie mogę ci powiedzieć. Był tam UB, Wyszomirski powiedział, że wie, że jestem twoją narzeczoną. Zdrada! Byłem z wami, tylko was już nie ma. Walkę o wielką Polskę uważam za największy swój obowiązek. Wstępując w szeregi Narodowego Zjednoczenia Wojskowego, mam szczerą, nieprzymuszoną wolę. Wpierw zginę, aniżeli zdradzę. Przysięgam Panu Bogu Wszechmogącemu w Trójcy Świętej Jedynemu, że wiernie będę walczył o niepodległość Polski. Tak mi dopomóż Bóg i Ty, Królowo Korony Polskiej. Jesteśmy śmiertelni, to i tak już tej Polsce nie pomożemy. Ale jak jesteśmy nieśmiertelni, to Polska będzie żyła.